A B C D E tiin a um. Keimah bantuk khan i kul khawh seh, amah lawng si lo, a hawile te a chungkhar zong kha kul khawh seh. Cini te pawl khi kul khawh seh, mah lawng khan ve lo cun mah nakin a sual zeitin a zual deuh sual ah khan a si khawh cun sizung ram tiah ka hin cun simpi deuh lo mah bantuk cun kan kan te man deuh maw. Mah sizung pawl kai na si ta. Atu ah hin a thin ngan a la ngan. Rawl nei ahcun fak deuh ti. A fak nga sau cang ma. Sau pah ti ka zeizat hrawng si cang ti. Kha khat kan hi kum khat kum hi zeizat hrawng si cang na ka fak na na thei lo ti. Tu cun kan si cu tlawmpal cu kan pek hna lai ti. Zepthah a si. ဆေးရုံမှာလာပြကြည့်ပါလားအခါဆေးရုံနော်သွေးစစ်ကြည့်ဖို့လိုလိမ့်မယ်နော်အများနဲ့နာနေဆိုလို့ရှိရင်နော် Mati kan cawlcang i a fakmi pawl cu kan cutan a fakmi pawl an si. Cutan khin a fakmi pawl an si lio te khan kha zei ka ti lai thil te pawl kha cawl cawi tuk ding si lo maw. Mati cu nai kan paw a chunglei in a fakmi hi ti cun kan keng pawl a fak chihmi kan paw a fah hin kan keng hi a kan a fak chih cu mah kha a hramthok bik paw kha zei ka ti lai i dah hmasa a hau hnga mah kha si ko. Cun upat le na upat le zong si tik hin maw mah na cuan hin khi zei ti lai a yu si a fak mi cu zei ti lai vitamin B. Hoi a se. Pa sau. Thiam ko. Na zei deuh te? Kan thiam lo te. Mi na chuak ah na si. Si ma. Mahi mahi lamkal a thiam lo mi cu mu sibawipa ma thin na vai tu kho lo zong khin a paw hi fak ma cun a ki deuh pakhan luak phun khin a tu a sa om khan kuai thui kuai khi cil rit bak me amit te hna hi amit nak mi te hna hi me lak um hi ma kha a luak mi le paw fak mi kuai mi te hrim kha ka pi cu ka duat si la vai cu matin a va um cang ko i sa khawh a si lo hmanh khan ka ti. A paw paw cu fak ka ti. Phanphek nan ei tawn ma? Ai. Phanphek ei tuk te hlah u. Hi man man phek ra. Phanphek ei tuk hlah maw? Phanphek na ei cun na paw dam lei lo. Na paw a zual chinchin lai. Mama. Go. Na hmai zei dah an ti? Mei an rak tuah. Mei an rak tuah. Na rak yu ma si. Si ko. အခက်ထူထူတော့ထူတော့မော ထူ လဲလဲဒီမှာလဲ အခက်ထူပေါ်လောက် လဲလောက်ပေါ်လောက် ကို ဟို ကဲမူပုံခဖိုလ်ဘလော အော် ပထင်ကပြပန်ကကဟိကကြပထင်ကပြပန်တ သာတော့မော ခေါခေါပဲတုံပြန်ဟာတော့ နုလည်းတပါခါ အော် သာနစံပြက်လောင်းဟာလမော တော့အော်ခေါခေါပဲကလေးပြန်ဟာတော့ အဲ sorry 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 အောင်တဲ့တင်တော့ အာရီ ဟာချင်းချင်းချင်းဇာဟကန်လုံးမစ်တဲ့ဟမ်လွတ်တက်လာချူခပ်ကတ်ခန်တင်ကလုံးမစ်တီမ်ခန်ကိုလာတော့အားထိုင်ခါ တဲ့နော် အာယ ရှိနေမလိုက်ခါ အာယို လာတော့ ကန်တဲ့လိုက် ပုံဖာနာကမခါစဒဖာနာပိုဇိုအာ มันแพ็คในตุกโลโม ไอ้กระดูกคุณเตอร์ไอ้กระดูกคุณเราปลาเราปลา ตุปาตีเราเอามาเอาลองมันแพ็คเราเอาลองในเลยแล้วเลยก็จะได้อาทิตย์จาน่ะบุตุปามันแพ็คมาจะตีขาบุตัมปีแค่ไหนละเมตัมปีแค่ไหนละโมมันแพ็คจะสิโกชงกันไหนเลยแล้วโม เราปลาเราไง ตุปาปจิกรกตีเรามาลองกันไหนละ A thin te tlawmpal te a ngan deuh kan ti lo cu makha se a herhmi thi siknak kha hau le psychiatrist nih an piah ṭhan maw? Ngah cang ko. Nangmah ta Lamang si ko cun kei cu sizung zong khin ka um pah in ka sit lengmang ko. Na na ngai maw? Ka ngai lo. Ngai lo te na thi ṭha di ko na te. A ka don nan tia ding pawl nan rak ṭhu lai maw inn cungah nan thi nan i ta ding. Lian Kan chairman fapa fapa hniang Jonathan si ko he register tuah zong ah kan bawm kho. Rak phan ve cang ko he. Na cauk te kha i put ko na cauk te kha aa cawh sual lai tiah. Ha ta hin ka sidin ding an chim na. Cun Oh. Ai ma. ကျွန်တော်ပဲလာရရတယ်မဲ့နော် ငိုက်တယ်နဲ့စေးတရားမဲ့ဟာတွေကြီးတဲ့ခုံလုံးအခုစာကြည့်မရှိနေသူစင်တင်အမအတမအထမအဟောနမဆန်နတမ်လောအဟောနမ Thank you. Zing chun zan. Zan zan tak ka ciami hi zan le lawng na va din lai mu. Cun Mah vitamin hi nikhat zikhat din lai maw? Suang kan chanh si. Hi zing chun zan lai mu. Mi te hi zing a tlang khat zan lei tlang khat. Cun hi vitamin C hi nikhat a tlang khat si lai mu. Cun mi hi na kal fak mi ca khan si zing a tlang khat zan lei tlang khat. Cun mi te hi vitamin C nikhat a tlang khat mu. Mi hi hi zan i lai tlang khat. Mi hi chungchia si si zan i lai tlang khat si lai mu. Na sa hi cu zeitik paoh na va din lai mu. Si na va din na tha na sia na kha da. Lenga lim na se tlang kul hau la. Vitamin lawng te duhnak lawng te. Mah na excision excision separation lo pe am. Mi cu velo nan rak ra thau sizung nan rak ra thau a ngakchia lio te tuah piak ṭha maw upat ding i aa kat dih hnu khan cun mah ti he a zitnak tam tuk maw kuttong pawl cu maw a mit he kuttong he a ngakchia he a velo ka usai deuh hau maw hi mengriat te lawng a hlat maw pakhat khat si cun rat ding khi zeihmanh velo khi daithlan ding si lo maw culo cu a nauh cia tuk te pawl khan cun ṭha lo maw. Thaizing velo khin rak ra te maw? Ni hnih ni ah khin rak ra te maw? Ka cu nai te ko na un ka la cu na un kha kai buai khan sak la lo ko kha te pa khan ka la kho ti lo kha chang kan ti cu nai te khan kum ma khan February thla ka la ka la ma kan si chu tu chu za nga song pe ka phak cu ka thi deng mang i a tu ka dam kho lo ma ni kan tu na cu ka Si chu a ngeimi cu nu a mit a rawk tawn lei na sa tu si. Si chu si ding ma tu. Ka din ko hi ka din ve o tan ha su lai te kan ka ken pa i o. Mi hi zeitin na din? Maka ma tin ka din zingka zingka ka thawh ka te zei ei hlan te ah khan tilum te na va din na ka ti ma te kha ka din na ma si. Saka ten bai ba phau ta sun mo glucose ba phau ba phau ta. Suma glucose. Ok, tu hi vai sabawi te na piah ning le nin zoh ning si nin pek ning hna na lungtling ma tling lo? Ka lung a tling tuk. Hi ka ruahnak leng pin ka lungtling. I ka piahmi phun thum a si i a phun thum ning ten tlamtling tein ka pek dih i vei ka lawm tuk hringhran ka dam ko lai hin cun. Si. Hakha ta na piah pa tuan ma? Khi tuan ah cun ki piah bal ko. Ma na piah ning i an in chimh ning le tu i an in zoh ning hin tah aa thlau pah ma zei lo? A khat pah ko. Tak tak. Eh, kan i lawm. Eh eh eh, ke ka lawm tuk ve. Tutan sibawi te nih an in zoh ning ve na lunghmui ma sinin pekmi ta zeitin zeitin dah na ruah ning si kan chim ta. Ka lunghmui ko hi ka dam lo nak hi si phun dang khi voi dang ka cawk ka din a dam lo mi hin ka pek hi na dik a lo le a that deuh ahcun hi te hi ka ding zungzal in ti ko ai ka chan ko. Sibawi te nih ta na zeidah ti rua te an in ti. Mi cu vei zei ti cun ka chim lo nain nihin a din lai ṭhat lo si cun cuap si na vei cang na va din lai an ka ti. Aw, satak satak. Eh, kan i lawm. Thok lai. Hi tu hi kan hmuhmi hi Loklung i pastor Baptist pastor ṭuan liomi pastor Ngun Thawng a si. Hi kan theihnak ah hlan lio ahcun ngakchia zohkhenhnak nursery zohkhenhnak kan rak ngei ko natein atu hin ngei kho ti lo ti kan theih. Cu kong he pehtlai in zapi nih theih awk a tlak rua tiah ruahmi a vun kan chimhnak caan si lai. Si. Hi kanmah Baptist Khrihfabu tein tualleng zohkhenhnak cu kan rak thawk i kum hra kum 11 chung kan rak kalpi hnu ah 2015 July August thla i ruahsur le tilian mincim ruangah khan kan nu cu sianginn dot hnih i mincim nih cun a hun cimhpi chih i i a rawkral i khati khan inn kan ngeih khawh ti lo ruangah kan nu cu cu kan ngol i hmunhma zong biakinn lei in zeihmanh kan ngeihmi kan khan khawhmi um rih lo caah innsaknak hmunhma zong kan ngeih lo caah cu kan nu cu cu atu ah hin nu le pa nih cun tuah ding ah an kan duhpiak ngai. Kanmah zong nih tuah khawh ding hi kan duh ngaingaimi si kan zaang ngai ko natein hmunhma nih a kan pek ti lo caah cu kan nu cu cu inn zong kan sa kho ti lo i atu hi tuah kho ti lo in kan um. Si, tualleng nan tuah tawn ah hin kum khat ah ngakchia zat hrawnghrang dah kai kho tawn? Kum khat ah hin 25 in 35 karlak hi cu an si. Si, tu a rawhnak sa a rawhnak hin tu hi kum hnih hrawng sang e. Cu kum hnih chung cu khi kal tawn ding in hei kal sehlaw ngakchia 25 hrawnghrang kha zeihmanh zohkhenh loin nu le pa zohkhenhnak lawng um hnga tinak si. Hi atu hin va tuah ṭhannak hnga ding ta ca hin tah zeidah harnak nan ton bikmi si? A tuah ṭhannak hnga ding ca hin kan tonmi harnak hi tampi lakah hmunhma a remmi hi kan ngei kho ti lo. Kan hmunhma cu a cim a kak dih cang tikah khan cun kan thing kan rak hmunhma i kan rak sak ciami kan thing pawl cu a cim pahmi a kakmi a cei a rawk ding si tikah khan fungthing kha tlamtling in kan ngei kho ti lo. I a hmunhma le a fungthing hi a biapi in kan harmi a si. Cun a chimtu saya sayamah hi kan har ngaingai. Si nan rak tuah lio hin nanmah Khrihfabu tein tuahmi ma si ko kadang kadang bawmhnak hna rak um ma? Kan rak tuah ka hin ka dangdang bawmhnak a um lo. Khrihfabu tein kan tuahmi a si i sinain HBA nih a theihpimi a si i cu HBA nih cun HBA program in a ummi tinṭan tete cun a herhmi an den tecelnak thilri tete cu bawmhnak tete cu HBA lei in a rami um. Si cun cawnpiaktu thlahlawh pawl cu nanmah Khrihfabu thawhlawm tein le ngakchia pawl nih an thawhmi khan si. Si, cawnpiaktu thlahlawh cu anmah ngakchia pawl nu le pa nih an thawhmi le Khrihfabu nih zeimawzat khan chihmi chungin a si. Si. Atu hin hmunhma cu zoh ciami te nan ngei maw maw vei hei zoh theng lo rih khi dah a si ko. I lungthin ahcun tuah tuah ṭhan duhnak cu nan ngei. Si tuah ṭhan duhnak cu kan ngei. I hmunhma hi zoh ngaingai mi raprai hi kan ngei kho lo. Hi biakinn hmunhma timi hika sian tlang lei hin kan ngeihmi pakhat cu um i vasa kho khi va si usulaw ka cun vasa chim usulaw ti cu saduh cu kan that nain a karlak ah kan chim cia bantukin kan thingfung ruangah cun harnak te cu a um. Chim duhmi cu thingfung ruangah ti cu phaisa hna um selaw cu kan thok khawh ko hnga tinak khi si ko. Tangka um ah khan cun fung thing kha i zalh ṭhan ko i kan thok khawh ṭhan ko hnga. Si. I mah Nazari tualleng zohkhenhnak kong he pehtlai in nang he zei ṭuanvo dah na, na lakmi si? Atu ah hin tualleng zohkhenhnak ahcun keimah nih ka tlaih ngaingai mi ṭuanvo cu um lo nain Khrihfabu chung i rianṭuantu kan si tikah a tlangpi in kan theih hngalhpimi a si i kan sayamah nu pakhat zong hi Khrihfabu chung i kan pastor pakhat kha kan hmanmi a si. Cucaah cun Khrihfabu nih hin tualleng kong ah hin ṭha tein kan theihpimi le kan tlangtlakmi a si ko. Hlanlio nan rak tuahmi chung ah hin ramleng ummi Loklung khuami nih hin tah zeital thinlung ruahnak thazaang in bawmhchanhmi a rak si bal ma? Tangka in a ti kho deuh nih cun saya lahkhah caah hin a hlu kho tete cun um pah. Sinatein a ningpi in a hung chuan chuak ning in lahkhah kan rak pek lai ti bantuk khi cu a um kho rih lo. Mah nan tuahmi chung ngakchia kaimi kha Baptist lawngte maw an si maw? Budang budang ngakchia ta an rak kai kho ma? Kainak nawl nan pe hna ma? Kan pek hna. E budang ngakchia zong he an i tel dih. Khuachung i ummi ngakchia mucu kai a duhmi paohpaoh an i tel dih. A thawktu kha Baptist nih kan thawkmi kha si. A chung i aa telmi paoh cu bukip fonh in an kai ko. Si si kan i lawm. I atu i bia kan i ruahmi he ramdang zong a phan lai i online chung zong ah thlah kan i zuam lai caah ramdang a phanmi loklung thisa tlaimi hna sinah na siaherh biacah na duhmi tualleng kong a siah zeidang biaknak lei kong a siah biasiaherh na cah duhmi a um ma? A um tampi um lai natein tualleng kong ha pehtlaimi te a si caah tualleng kong te kha ka vun chim lai i i kan chim cang bantukin thong nih le kum 15 hauton ruangah kan tualleng cu kan duh na lo lo tein a rawk i tutiang sak khawh ti loin kan um i ngakchia hna kan zoh ah hin kan zaang an fak ngaingai i tualleng nih taksa thinlung thlarau an donnak le an ṭhawnnak an ṭhannak hnga ding ca kha tampi a bawmh hna ti kha sianginn cacawnnak chung i cozah sianginn an vun luh tik zong ah khin tampi aa hngal i cucaah cun cu tualleng sianginn te cu vun thawk ṭhan kho u selaw a si khawh chung tein suingun chawva va ngei kho u selaw hlan i kan rak thawkmi kan innnak hmanh in a ṭha deuh le a ngan deuh in an lentecelhnak zong tling deuh in vun tuah kho u selaw ti cu saduh kan that nain Lailei kan thazaang lawng in kan tlamtlinh khawh lomi a si caah hin kan thawk khawh nakhnga ding caah hin Laitlai a simi ramdang i um cangmi kan u kan nau hna nih hin zeimawzat thazaang chuah khawh in vun i bawm kho hna selaw vun tuah ṭhan kho hna selaw ti cu kan duh i ramdang lei ummi kan u kan nau kan hawi kan kum hna nih hin ṭanpi ngaingai cu kan herh ko ti hi rak kan theihpiak u ti kha kan cah kan duhmi hna si. Si, caan lakah caan na kan pek i kan i lawm tuk. Si, kan i lawm ngaingai. Si tu cu Loklung Ausuh i an khuabawi Pu Nun Ceu hi tlawmpal biaruahnak kan ngeihnak zong si lai. Zeidang kong kan ruah kan i ruah hlan ah tutan ngandamnak lei kong he pehtlai in nan khua i an rat tik hin nan caah khingrit tuk hoi hna si sual maw zeitin? Zei khingrit lehmam cu kan i lawm tuk mi hi hi te na kan rat khawh mi hi tawngnu tarpa zong siah cun ngakchia tete an si zong hin tein kan zohkhenhnak le si lai tete kan pek mi cung kan i lawm tuk mi hi anmah cung hin lawmhnak he chim cawk lo in tampi kan ngei tin te hi chim ka duh. Tu kha nangmah zong check up na tuah na fale zong na tuah hna i sibawi te nih an in check hna ning kha na lungtling ma tling lo tlin lo cun tling lo tiah van chim ko. Ka lungtling tuk ka lawm tuk mi ka fale cung zongah e dang dang an check mi hna ka zoh mi ka hmuh hna cung ka lungtling ngai. Si kan i lawm. Kan ratnak kong cu cu vial cu siseh law khuabawi hi atu ṭam hi atu ṭam hi na ṭuan master si maw? Si. Si tu ka thok bak si. Na thok i kum khat tling deuh rih lo kan ti lai cu. Si. Mah chungah hin nan ṭuan ciami le khua ṭhanchonak ca ṭuan lai ding i timhtuahnak nan ngeihmi tlawmpal zapi thei ding na vun kan chim kho hnga ma? Kan ṭuan ciami hin mipi bik cu atu i kan ṭuanmi thil cun Langlung khua sining cun zu hi biapi ngai in kan kham bikmi hi si. Hi zu hi cu inn kip ah kan vah hnawh hna i tuan deuh zongah inn ah kan check hna. Mah mino pawl he bawmhchanh buin anmah phun um pawl he keimah zapi tein inn ah kan kal hnawh hna i kan check hna. Khua a ṭha lomi thil tete hi cu tuah hrimhrim bak hlah. Tun hmailei nan tuah lengmang ahcun biapi taktak in hihi Jesuh tu na hlau lai tiah kan ti hna. Si, nan khuachung kan luh hin khuate le khuate cu kan si cio tikah a thurhnawmmi thurhnawm lomi ti kan hei ngiat pah i lamkam tete ah tlawmpal thianghlim pah nawn in kan hmuh. Hihi nanmah nan rianṭuannak in a si maw zeitindah thinhlimnak nan i tuah ning hi? Hihi Cianmazi lei he bawmhchanh in zei paoh kha thianhlimnak lei paoh hi ni bawmchan ko hna lai ti ti kan Cianmazi lei zong han pemi hi ka ṭha an ka thiam chihmi si. Hi Cianmazi dang zong han Cianmazi committee paoh he hin mi hi thianhlimnak kong hi kan ceih ngai mi si. Atu hmailei zong ah hin zunte zunnak zunpi zunnak tiang hmenh khi saduhthah kan ngeih chihmi cu zunte zunnak ah hin tiva hor kam deuh zongah khualai i tiva hor kam deuh tete zong zunte zunnak kan tuah usih ti hi saduhthahnak hi kan ngei. Cun zungput zong sia a kiken deuh zongah hin pakhat khat ṭhat caan zongah chiat caan zongah kha bantuk tete hi zungput zong hi a dang te hrim hin khualtlung mileng kan ngeih caan zongah tuah usih ti hi kan duhmi si. Hi tutan silei in a rak kan bawmmi CMBC Chin CBMC mino pawl nih an kan bawmh i cucun kan i zong kan rat khawhnak si. Cun sibawi te zong thiamnak hmangin an rak ratmi si. Sayamah te si zongah thiamnak hmangin le nihlawh thlah in an rak ratmi si. Hi hna pawl sinah hin khuami aiawh in lunglawmhnak bia chim na duhmi um cun vun kan chim ta la. Khuami zawnrua butin an kan Malkung khua te ah CM, CMBC mino ni kan bawmhchanhnak cungah khuami zawnruah bu te ni kan bawmhnak cung hin lawmhnak tampi kan ngei. Hi tluk lam le sul le vei lakah hi ti tein rethei lamang tein tu hna cu ni khua nih dawm pah phun imi kik le vei lak te ah hi ti te i khua le ram ca tiang zeipaoh siah tiah an rak kan rat hnawhmi hi kan i lawm tuk i hihi kan siamah te sibawi te cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah an tuan ṭuannak cung zongah Pathian nih lamhruai hna selaw an tuan ṭuannak cung hin thluachuah pe hram ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Hi an sibawi te le kan siamah te cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Hihi kan zohkhenhmi le kan conghhrammi tete zong hi kan i lunghmui tuk. Kan conghhramnak cung zongah hi ti pakhat hnu pakhat tete nih piahmi cung tete zong hin khatlei khatlei tete zong ah kan hmuhmi hna le kan theihmi hna tete hi in kan zohkhenhnak cung zong hin kan i lungsi tuk, kan i lawm tuk. Hmailei zongah hin zohkhenh khawhnak le conghhramh khawhnak hi hmailei zongah rak kan bawm hram ko u timi te hi nan sinah lawmhnak bia chim ka duh. Tampi kan i lawm. Tutan ka zohmi chungah cun nung 40 hrawng ka zoh hna. A tam bikmi cu zei pawl dah an si ti cun a khuapi lei deuh in an si. Lai lei kan si caah a si khomi khuapi deuh in an si. Cun a cheu cu thikai ngei deuhmi hi an si. Hakha sizung kal tak ding tiangtiang in tuaimi cu zei kan ti lai an theng lo. A ke a bong lo khat lawng an ti cu. ဒီနေ့ကြည့်တဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့ခန်းဒီနေ့ကလေးတွေထည့်တဲ့ခန်းဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ကလေးတွေပဲအများဆုံးကြည့်လိုက်ရတယ်ပေါ့နော်လူကြီးတော်မှ3ယောက်လောက်ပဲကြည့်လိုက်ရတယ်ပေါ့နော်လာတဲ့ကလေးတွေကတော့အရွယ်ဆုံးပဲပေါ့အာခုနဆရာမေးတယ်လို့ပြောရမယ်ဆိုရင်အတွေ့အအများဆုံးကတော့အခုလောလောဆယ်ဟောပေါ့ယောဂအကြီးထဲမှာဆိုတော့ TB ဖြစ်နိုင်ခြေများတဲ့ကလေးလေးတွေအများဆုံးတွေ့နေရတယ်ပေါ့နော်အမေမိသားစုထဲမှာမေးကြည့်လိုက်တော့လည်း TB ဆေးသောက်တဲ့လူရှိလားဘာလားဆိုတော့တိတ်တော့မရှိဘူးသူတို့ဘယ်ကနေ source ကဘယ်လိုလာမလဲတော့မပြောတတ်ပေမဲ့ TB လက္ခဏာပြနေတဲ့ကလေးလေးတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲကလေးလေးတွေအခုဆေးရုံခွဲထားတာလေးရှိတယ်အဲ့ဒါတစ်ချက်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့အာဟာရချို့တဲတာကြတော့ဘလို့ဆိုးဆိုးဝါးဝါမျိုးအခုချက်ချင်းဆေးရုံတက်ရလောက်တဲ့ထိအလောက်ထိတော့မရှိဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့အနေနဲ့အများတော့ကလေးတွေကတိတ်ပြီးအာဟာရမပြည့်တာတော့တွေ့ရတယ်သူတို့စားသောက်ပုံပေါ်မှာလည်းမူတည်တာလည်း။ လည်းပါမှာပေါ့လေနော်။မေးကြည့်တိုင်းသူတို့စားတဲ့ပုံစံလေးတွေကတိတ်အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်။အာဟာရပြည့်တဲ့ဟာမျိုးတွေတိတ်မပါဘူးပေါ့နော်။အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်အာနောက်တစ်ခုကကျတော့ဗာတွေ့ရလဲဆိုတဲ့ခါကျတော့ခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟာပေါ့ဆေးရုံလည်းသွားပြတယ်ဆေးရုံကလည်း TB အတွက်စစ်ဆေးမှုတွေပြုလုပ်တယ် TB လို့လည်းနာမည်တက်လိုက်ပြီးကလေးကလည်းအဆုတ်ထဲနေရေတွေပါထုတ်ထားတယ်ဆိုတာမျိုးတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမိဘတွေကတခြားဘက်ကယူမဆိုင်တာလားပေါ့နော် TB ဆေးကိုတခြားလည်းမှာမှာပါဆရာဝန်တွေကတော့ဒါပေမဲ့အချိန်မှမတော့ဘူးပြတ်သွားတယ်ဆေးပြတ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဆေးပြတ်တာမှသူတို့ကဟိုလိုဆေးကိုလာမထုတ်တာမဟုတ်ဘူးသူ့တဘောနဲ့သူဖြတ်ချလိုက်တာဆေးကိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီဆေး TB ဆေးတောက်နေကလေးကစားတော့ပြတ်တယ်အားကြောင့်မလို့သူ TB ဆေးကိုဖြတ်ချလိုက်တယ်ဆိုတာမျိုး TB ဆေးဆိုတာမျိုးနေတိုင်းပုံမှန်တောက်ရမယ်ဆေးရင်ပတ်တက်တယ်ဆိုတာမျိုးသူတို့တိတ်မသိဘူးပေါ့နော်သူတို့စီမှာ AC နည်းနည်းနည်းတယ်ပေါ့နော်ဒါတော့သူတို့လည်းသူတို့လည်းအပြစ်ပြောလို့မရအောင်ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာလည်းအများကြီးတာဝန်ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဆေးရုံကဆရာဝန်ဆရာမတွေမှာလည်းဒါတခြားပြောပြဖို့တော့လိုတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တစ်ခါတလေကျကိုကတခြားဘလောက်ပြောပြပြောပြပြောပြရွာဘက်ကလူလည်းလှုပ်ချင်တာလှုပ်တာလည်းအဲ့ဒါတခုရှိပြန်ရောအဲ့ဆိုအခုလောလောဆယ်တော့အဲ့ဒါပဲနောက်တစ်ခုကျတော့အစာအိမ်ပြဿနာလေးတွေတွေ့တယ်ကလေးလေးတွေမှာလေအစာစားတာမှာကြောင့်လည်းပါမယ်ပေါ့နော်တော့ရာသီဥတုကြောင့်လည်းပါမယ်ပေါ့အဲ့ဒါလေးတခုရှိတယ်ပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ အဲ့အများစုတော့တိတ်ပြီးထူးထူးထူးထူးပြောပြတော့တချီတော့မရှိပါဘူးဟုတ် ဟုတ်ကဲ့ပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့ယူလာတဲ့ဈေးတွေမှာရောနည်းနည်း ထပ်ထည့်ချင်တာလေးလားဟုတ်ကျွန်တော်ထပ်ထည့်ချင်တာလေးတွေရှိတယ်ဗျအာအဓိကအရေပြားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးတွေနော်အရေပြားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကျွန်တော်တို့မှာတစ်မျိုးလောက်ပဲပါနိုင်တယ်ပေါ့နော်ကလေးတွေအရေပြားရောဂါပြဿနာမျိုးမျိုးရှိတယ်ဟိုမှုကြောင့်ဖြစ်တာလည်းရှိတယ်ဘက်တီးရီးယားကြောင့်ဖြစ်တာလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကအကုန်လုံးကာဗာဖြစ်အောင်၃မျိုးပါတဲ့ဟာတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလူကြီးလိမ့်တဲ့ဟာလေးပေါ့နော်ကလေးနည်းနည်းကြီးတဲ့ဟာကလေးပစ္စည်းကွေးလေးတွေပေါ့နော်ဥပမာဆိုလာပြတဲ့ဟာလေးတွေရှိတယ်ပါပေါ့သူတို့ဒိုင်ပါတွေခံတဲ့ခါကျတော့ဒိုင်ပါလောင်တာမျိုးလေးတွေပေါ့နော်အဲနုနုလေးတွေပေါ့အလားသားကလေးလေးတွေပေါ့နော်အဲ့ကလေးတွေအတွက်လိမ့်မှုလိမ့်စေးလေးတွေတိတ်မရှိဘူးနောက်ပြီးတော့ကလေးလာပြတဲ့ထဲမှာကျွန်တော်ဆိုအားစေးအခုဆိုလူကြီးအားစေးပဲအဓိကပါတယ်ပေါ့နော်ကလေးအားစေးကပါတော့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုသူရဲ့ content မစုံဘူးပေါ့နော်အာ vitamin B အုပ်စုလောက်ပဲပါတယ်ကျန်တဲ့အားတွေပါတဲ့ဟာမျိုးမပါဘူးပေါ့နော်ကလေးအားစေးအရေးလေးတွေနည်းနည်းပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးလိုချင်တယ်ကျန်တာတော့စုံပါတယ်တန်ချဆေးတွေပိုင်းလည်းအကုန်ပါတယ်ဆရာဟုတ်တော်တော်လေးတော့စုံပါတယ် ခုကဒေါက်တာကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့လိုက်တာပထမချိန်နော် ဒါကျွန်တော်ပထမဆုံးချိန်လိုက်ခဲ့ဘူးတာဟုတ် နောက်မှဟိုကြုံရင်တော့ လိုက်ချင်တယ်အခုလိုက်လာရတာလည်းအရင်ပြောတယ်တကားမှမလိုက်လာဘူးလို့ ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ Tu he avoi hnihnak ka rat se na te avoi khatnak interview se e tuni loklung kan rak rai a thu te phin tuni cu ngakchia tam deuh kan zoh ngakchia he kulin 30 karlak cu kan nik zoh mi hna se tappa e tam deuh hi cu ma zei tlangrai phun khi tam cun duty a tam mi cu Vitamin chambau he a tam ngai. Cun a pathumnak ah ṭihnung pah ti ka ruahmi cu TB tete an um pah i mah TB pawl hi ka zawn ah hin cun sipek awk zong ṭha lo i sizung lei tu ah kan kalter hna. I mah TB hi kan ṭih pah. Ticun TB cu sianginn an kai tikah hin sianginn khan khat chung an um. Inn an ṭin tik zongah khat khat an riah dih ca hin mi hihi an i kuh khawh dihmi si. Mah ca cun TB tiah kan ruah pahmi hi si. Sizung ah kal hna sehlaw sizung ah hin i thlop kho hna seh ti hi kan duh. Cun tuni ah a mit ai hremi pakhat a thinphingmi zong kan hmuh i makha sizung lei ah kan kalter. E mati i chim awk tlak ngai in a zawmi khi cu tuni ahcun an tlawm ngai. Panga ruk hrawng lawng an si. A dang khi cu an ṭha pah dih ko. Si. Tutan nih si nih kenmi hi tah vei ah nangmah nih khi na check up na tuahmi hna he a bau deuh hiti bantuk chap ah ṭha deuh hnga ti na ruahmi um ma? Si tu hi cu atu mah ca hin cun za ko ya cun khua he khuapi he aa naih. Khuapi he aa hlat deuhnak khuapi khi rat awk a hlat deuhnak a har deuhnak ah khin cun mah nak tling deuh in si a ṭhu te phian in injection pawl a hang in chunh khawhmi tam deuh pawl mah din cun drip tam deuh ti bantuk le cun sepe khan tattat te khin um khawh khin cun ṭha deuh hnga tiah ka ruah. Sepe khan tattat te in khin si zong tlamtling ngai ko ka lungtling ngai ko. Tu hi voi hnihnak na kan zulh si. Dam tein um law kan kal caan paoh ah hin naa manh ahcun zulh khawh dawh na kan si ko hnga lo ma? Mi he ka tim ngai ko. Cun ka ngakchiat lio zongah mah tuk sibawi he ka rak uar ngai hna. Keimah kudai zong nih cun keimah kudai in atu in kal khawh ruang hin ramthum tikah Pathian cungah ka lung bik. Cun a dangdang mati ka dirhmun ah ka phakter khotu minung vialte cungah ka lawm. Si, ha, kan i lawm tuk. Kei ka min cu Dr. Biak Cung Lian ka si i atu hi a voikhatnak mobile ka zulh hna a si. I tuni ka zohmi ah hin cun kum sawm nu an tam deuh, nu kum 40 cung deuh hi an tam, cun fa tam deuh a ngeimi pawl an si. I tuni an zohmi hin thikai thikai a ngei ko nain thikai zeihmanh a rel lomi mizaw tam ngai ka hmuh hna. Mah ti khin a cheukhat cu an hnalung zong a ṭhih pahmi zong an um cang. Cun A cheukhat cu hna cu an i van ṭha i a tlu lo lephiat a cheukhat cu tikelu mah nak hin hei kai sual ning selaw cu a tlu i lephiat hnga ding lawng ti zong lephiat hnga ding zong khi an um tawn. Mah tikah khin thikai hi zeihmanh hi an rel lo i ṭihnung tuk timi hi zeihmanh hi an rel lomi hi cu a um. I cun tam deuh hi a pawfak pawfakmi an tam pawfakmi an tam i anmah pawfahmi cu rawl ei le manphek tam tuk an ei ruang hin a si lai ti hin ka ruat. I tuni si kan i putmi ah hin cun a ṭha ngai te a ṭha ngai te nain hmailei ah hin cun i pu kho seh ti ka duhmi cu a cio tar deuh pawl ca hin maw a cio aa se pawl khi tlawmpal te khi i pu kho deuh seh ti cu ka duh ngai. A dang i si kan dinhmi pawl hi cu a tlamtling dih. Cun hmailei ah khan cun kutsi kutsi hi a chanbau deuh rua ka ti. Tuni hin kutsi pek kan duh nain kutsi kan hmu lo. Vei sung khan kutsi zong hi i pe kho selaw cun a ṭha. I a si thiam ah khan cun mobile clinic kan kal hi cun a ṭha tuk. Asinain mobile clinic kan kal ban hin health education zong hi i pe kho chinchin selaw timi hi a ṭha. Health education kan pek khawh i kanmah mipi nih maw basic knowledge kan ngeih si ah khan cun sikhan sii-inn va fuh va panh zong kha kan theih deuh lai i hmailei cun mah tiang hmanh khi um kho selaw ti hi kan cun ka duh si. Nan rianṭuannak te kan chim. Okay, atu ka rianṭuannak hi Maris Roof Myanmar International ti si. I ka hin Hakha Center Center Manager ka ṭuan i kan nih kan ṭuan bikmi cu this is sexual and reproductive health a si i mah i mah tang i ummi family planning si i Lai holh kan leh cun nau varh si nau kham si lo nau varh zei ruang dah nau varh herh ti si ahcun nu Laimi cu fa hi atu le tu dazin khat in hin kum khat voi khat hmanh i a hringmi khi kan um tawn. Mah hi mah tikah hin nu le nau inn ca kan nu le ngandam lonak caah hin a biapi tuk ngan a damter lo bik tu bik hi mah hi a si. Mah caah cun hitin nau vorh ning hi zeitindah kan hman khawh ve lai i nau nau vorh dan hi zeitindah kan thiam khawh ve lai ti rian an ṭuan cuahmah mi ka si. Tuni ka hmuhmi zong ahcun kan nu le upa deuh hi fa paruk cung a ngeimi si i mah fa an no lio i fa tam tuk an rak ngeih ruangah hin an upat an upat hnu ah rukhua fa hei te zei ka ti le nau inn lei pakhat a ṭha lo timi hi tam ngai cu ka hmuh pah. Mah caah cun a bik cu health knowledge kha mah kha zei ka ti lai mipi nih theih an theih chinchin khawhnak ding caan i zuam hau rih timi hi kei nih cun ka ruahmi si. Si, kan i lawm tuk. Okay,